Tana bej dangor si. Jekono subject, bisoy, mattoche buje der, hoito tui bana i huror. Siyen gome dale buje bujoi, bujona, siyen bej kothin aro. O, te dhormo hodani o do sedokke nai. Te ami do tomare nanakkan boi toi pori puroi, nanakkan nana upoma di tomare ami bujei dibong. Te tumi sini ayotto guri paro na no paro, siyen hoda obode ai tomattun ekkunu. Ayotto guri uroi, siyen pale paro na no paro, siyen ekkan hoda age. Judi palon guri no paro de oi, je asai tumi dhormo punyo goro, sokke se asa tomar poripunno no obo. Hoito 100% no obogoi, hoito 50% obo, 20% obo, 10% obo, hoito 90% oi pare. Seni olode amar mon chitto bepar sebar ayo, chetonattun hoda aide. Te jai hok, ami sob se pithibir moddhe bekkune hintu ekkan jinis bari thoge. Prani matre sen ami thoge. Hintu thogene thoge sen ami suk peleyo dori no pari, no pei, hintu je songegan jani pari. Sen hi se? Sen olode suk. O, prani matre sukha abhilasi. Tumi ami jedukko prani jonmo oyon di, tara suk togan. Jemon mone goro pet purer, pet purer dukko noi siyen ekkan o. Te jokke bhat hebong, pet bocche. Suk noi siyen ekkan, siyen ekkan suk. Nana prokare ami suk togei, hintu sukkani ami no pei. Jemon tara London janar hono, siyen ekkan uddeccho age no age nei o, hoito suk hocche jadon de. Hi suk? Lega pora sigi sugoi, manye moto manuj oi, tenga poije uparjon gurinei guri, mono moddhe je asha akankha, seni puron guribek, seno name suk. O, te jebak do jebak. Se sukkani hingiri orjon guribekkoi? Bana gelak, lungilekkoi, tokjok gollekkoi, no obode noni o. Jiya jai tara etto lammon. Ma babottun ecche, ma babe hoto hoito hosto gurinei tenga poije dedon. Judi tara gome dale lega pora no sigondoi, se asa anga puron no obode oni o. Bana satto hoda ekkan obode ode, ami London lungei. Ei siye nai. Hoito jekono porjaye hoito se dugale sagori bagori guri hoito petto tore paribek. Hoito je aja etto lammon, se aja hoito poripunno no obo. O, thik todrup sonotte olode suk jokke pedo sole, suger ortho mormo buji bujoi amattun se palon gora poribo. Jemon ami bhante oye, o, hitte bhante oye de ami? Rongapha ami hitte loye se? Amaro ekkan uddeccho no age ni, suk otte, hi suk? Ei je jormo, jora, bedi, moron, sok, poridebon, dukko, domonosso, priyo biyog duk, opriyo songjog duk, jiyan aja gore, siyan no pai, siyan ekkan duk. Se dugottun mukto obatte do ami bhante oye de, oni noi se? Je Bonobhante hitte probojje oye sang hode? 29 bojor boyose hitte probojje oye? Ei sini bhabona gotte, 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 ei suk name togade, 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 12 bojor dhuri tapotte se sukkun peyede hi? Monot tonot jar jar lobh, dej, moho bekkani sej guri roi, tapotte se sukkun peyede. Thik amiyo probojje oide se asai, se uddecche. Te manujo hoito lega pora sigon, sagori bagori goron, dogan duon, ittedi ittedi ja kichu goron, tar ekkan do uddeccho ode sugotte, mo jibon jate gome dale soli piri parong para, manye moto manuj oi thei parong para, se somajo moddhe gome dale soli piri, ittedi ittedi kamona gurinei manye ami suk togei o. Se sukkun hiya pan, hiya no pan. Te no pele ami duk pei, pele ekkana haji di o, ke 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 guri haji di no di se o, di si. Hintu Bhogoban Buddho hotte, se sukkuni tek guri ekdin amattun nirban ja poribo. Sugo duk hoide, Bonobhante no hoyni. Pabo duk, punyo duk. Tumi pabo no hoccho, punyo no hoccho, Bonobhante hoide, maskane hoide sokke de. Sini henne hoda. Ami guri de punyo. Te hotte pabo no hoccho, punyo no hoccho, te goro hoide. Sini hi, se do lokottoro hoda. Se subject-ko high class sibe, siyan do sob jane je ami buji no paribong. Se ostro amattun lungo poribo goi o. Te Bhogoban Buddho amolot singiri ek somoy dhormo sobha oye. Tara mane bhante gune bocchon ba buji bujoi alochona gottonde hi bej suk. Nana dora nana mot dedon. Hi honde tenga poije de suk, hi honde dol muk ole suk, ittedi ittedi guri mane alochona gotton. Alochona guri guri sot Bhogoban Buddho lungegoi. Hi alochona goror? Tara honde, "Bhante, ami enokke alochona guri, Buddho Bhogoban edokken golle suk oi." Te hotte sedokken suk do, sedokken suk noi. Te ekkan suk hoye aro. Sukho Buddhanang uppado, sukho Saddhamma desanang, sukho Sanghassa samaggi, samagganang tapo sukho. Iyot do Bhogoban Buddho hoyede ai de. Bhogoban Buddhor utpotti sukhokor. Sodhormo desona sunana, siyen ekkan sukhokor. Ar ekota, songher ekota sukdayok. O, jemon, ama gan legiye Sokha babu o. Icche tara moddhe jodi poribarot jodi osanti mane bag bag oda suk olun ni? No olun. Ile mokko jai pugedi, nekko jai doginedi. Pobo jai utturedi, pudobo jai pujimedi. Olun ni suk no olun ni oni? Ekota hotte sukdayok. Songher ekota sukdayok. Tumiyo ekko songho, girihi songho ayo. Somotte suk pede gole ekota jinissan bari dorkar lagede. Siyen ekkan suk hoyede ai de. Aro hoyede samagganang tapo sukho. Ek somare bhabona guri palle, ek somare je hono ham guri palle, ek somare gome dale hoda hocche guri thele, siyen ekkan suk. Ei ani sob somoi ami togei, hintu ami no pei. Poddhotigoto amar bej kom oi, bej komonar karone ami ini suk no pedi ayo. Jai hok, mui bej kom loi, sodeo program andi age aro. Jai hok, je uddecche Surope dagi jadon Londonot, tara do guno Bonobhantere lab peye te, bohut dhormo punyo gocchon, ta abeyo lab peye o, tumiyo lab peyo. Asa gorong tumi seni huri no pelebagoi sidu gele yo de. Edu janye guri Bonobhante tun darsona sunyo, janye guri hiyongot jeyo, janye guri se asorona goccho, se saritro gunan tumi sob somoi thik rageyo. Tui jedu eda sat, mane London jo, America jo, jedu eda sat tumi sen thik rageyo. Sen olode ekkan charitrik gun. Se charitrik gunan jedu obok tumi, sen do tumi suk pebagoi. Tomar somman goribak. Ukko manuj jodi sot oi, sot ole je obok tare gom pai. A osot ole sen do hobor po, sen do mottun hono poribo. De, haje jai hok, tumi dhormo pode soliba, tomar je uddeccho jor, se uddeccho tumi sartok guriba, lega pora gome dale poriba, haje lega pora pasapasi tomattun do haje dibe batta poribo, haje tomar jibika orjono tomattun gora poribo. Jahate siyen tomar dhormo binoyor moddhe Bonobhante je somosto hodani oye, senir moddhe jahate bidire thai parai, settun jahate bare no jai parai de, bare gele sokke tumi duk peba, o, je gore ta duj sokke de, haje jai hok, tomar sedokke mon chitto udoy ok, gome dale suge dale te je uddeccho tumi jor, se uddeccho sofol okkoi, gome dale thebagoi, idu jara thebak, tara dhormo pode tinide suk ok, santi ok, mongol ok, ei hodani mo hodan thum guri ulungi ai.